Helo pawb, gobeithio bod chi'n cael dydd Llun go lew. Dyma fi'n trio cadw at yna ddewid o wneud podlediad o leia unwaith y diwrnod. Mae wedi bod yn anodd wneud un dros y penwsos, mae wedi bod yn benwsos reit brysur, ond mae wedi bod yn benwsos gwych. Fi eisiau aros yn Ynys y Castell i ddechrau. Mae hon yn Ynys yng nghanol y Fenai Straits. Mae yna sawl ffilm wedi cael ei wneud yno, a mae'n ffrind i wedi bod yn dathlu i ben blwydd dros y penwsos, felly dwi wedi bod yn aros yn fanno a dwi'n mynd yn ôl yna wsos yma rhyw ben gobeithio. Felly pen blwydd hapus iawn iddo fo, ac fel da chi'n gallu gweld, mae'r lle yn anhygoel, ac yn enwedig os ydych chi'n fan o'r ffilms James Bond, fatha fi, pan da chi ar yr Ynys yma, da chi wirioneddol yn teimlo fatha bod chi mewn ffilm James Bond. Mae o'n fendigedig o le, mae'n le i'r enaid gallonydd hefyd. A wedyn, wrth gwrs, nos Sadwrn, fi eisiau'n DJ yn Sioe Cerrig, ac o'n i wrth y modd bod yn ôl yn fan hyn. Yn Sioe Cerrig nes i gychwyn DJ efo Gareth cyfnod o Bala blynyddoedd yn ôl, tua 20 mlynedd yn ôl erbyn hyn. Ac oedd cael mynd yn ôl yna, a bod yn ysbryd y lle yn fendigedig. O'na tua 800, dwi'n meddwl, o bobl ifanc yno, a i gyd o'r gymuned amaethyddol sydd wedi bod yn dda iawn efo fi dros y blynyddoedd, efo gwaith DJ bustach ac ati. Ac mi oedd Fflur de Lys yno hefyd, briliant o fand, hogia really clen, a gathon ni hit ar ôl hit ac ar ôl hit, a mi oedd y gynulleidfa wrth i bodda efo nhw. Gwyn a Mandy hefyd o Mad Sound and Lighting, dwi wedi gweithio efo nhw dipyn dros yr haf. Mi oedden nhw'n yr Oakley Fest yn ddiweddar yn neud y sain i fi yn fanno. A mae'n beth braf weithiau gael mynd i wneud gig a gwybod bod yr offer sain a goleuo wedi cael ei setio fyny gan gwmni arall sy'n neud o dipyn bach hawsach i ni ar y noson hefyd, ac oedd y sain a'r goleuo'n dda. Nathon ni ddefnyddio rwyfaint o goleuo ni, peiriant mwg, ac fel o'n i'n deud, gwych y noson, felly diolch yn fawr iawn iddyn nhw hefyd. Heddiw yma, dwi wedi bod draw yn Bontnewydd. Eto trip bach braf down memory lane, fel sa'r Sais yn deud. Fi eisiau'n byw yn Bontnewydd, just Morgan a fi flynyddoedd maith yn ôl, a gathon ni lot o anturiaethau yn fanno. Mae yna ysgol newydd sbon yn cael ei adeiladu yn Bontnewydd cyn bo hir, felly fi eisiau gwneud gwaith dron ac yn cyfweld a rhai o'r plant yn fanna, mi syniadau nhw beth sy'n nhw licio weld yn yr ysgol newydd. A wedyn dwi wedi dod yn ôl adra pnawn 'ma i orffan gwaith golygu yn fan hyn. Mae yna rwyfaint o podcasts dwi wedi bod yn gweithio arno fo yn ddiweddar. A wedyn fory, dwi eisiau mynd draw i Talsarna. Dwi'n trio gwerthu tŷ yn fanno ar hyn o bryd, ac felly angen mynd i sortio lluniau ag ati ar gyfer y tŷ yn Talsarna. Felly, os da chi'n abod rhywun sy'n eisiau prynu tŷ, a mae gen i dŷ yn Talsarna yn dod i fyny ar rent hefyd yn fuan, felly os da chi'n abod rhywun sy'n eisiau rentu tŷ, cysylltwch efo fi, ac ella fedrwn ni wneud rhywbeth. Ond fel arall, dyna ryw updates bach ar be dwi wedi bod yn wneud dros y diwrnodia dwytha. Mi o'n i hefyd wrth gwrs yn cyflwyno ar Capital dydd Sul. Felly mae wedi bod yn benwsos flat out, felly dyna pam dwi'n rili wedi cael cyfle i ddal i fyny efo chi, ond mae'n braf iawn gwneud hynny. Gobeithio bod chi wedi cael penwsos go lew, gobeithio bod pawb yn cadw'n iawn, a na i weld chi'n fuan.